Así es. Sí, sí, efectivamente, ya ha llegado al plató. Sí, tendremos lista nuestra estrella en cuestión de minutos. Oye, por cierto, muy buena tarea con el maquillaje. Casi ni se nota, es muy natural. Tiene muy buena pinta, es muy, muy natural. Lo que pasa con el... discúlpame un momento, por favor. Lo que pasa con el micrófono a lo mejor es que voy a tener que hablar con vestuario porque veo que nuestro protagonista lleva la camisa un poco arrugada. Tal vez podríamos deshacernos de la chaqueta para evitar roces en el micrófono. O bueno, aquí en este vamos a rodar, quiero decir, el rodaje se trata en un interior, quiero decir, no hay posibilidades de que... No creo que haya posibilidades de que se cuele el viento, ¿verdad? No, no creo que se vaya a colar el viento, dado que el rodaje sucede en un interior. Y de todas formas esto es un programa de televisión. Así que... En fin, Vamos a andarnos con cuidado para colocar el micrófono. Sí, sí, no te preocupes por eso. Lo que voy a hacer ahora es colocar... Lo que voy a hacer ahora es colocarle el micro de forma que... De forma que no se note. Quiero decir, veo que lleva una camisa de color blanco. Lo que voy a hacer es coger un cable blanco y enrollarlo para que, quiero decir, no enrollarlo, pero voy a coger un cable blanco con un micrófono con cápsula blanca para evitar que el cable se note demasiado. Sí, así es. Sí, sí, de nuevo el maquillaje está estupendo. Así que no te preocupes, lo tendremos aclarado en pocos minutos. Ya hablamos. Bueno, así que es usted la estrella del programa, ¿eh? Muy bien, me presento. Yo soy Martín, soy el técnico de sonido y voy a microfonarle si no le importa. Así es, tengo que microfonar a los figurantes del programa y usted, como es la estrella, tiene que ir microfonado el primero. Así que si no le importa, voy a coger el micro y vamos a acabar con esto enseguida. No tendrá usted que estar demasiado tiempo, solo serán unos segundos. Bien, antes que nada, no sabría decirle si el micro tiene que verse o no. Yo apostaría por un micro invisible. El programa es en directo, así que da igual que el micro se vea, pero siempre es más estético si el micro no se ve, sobre todo para la audiencia que nos está viendo en televisión. Así que lo que voy a hacer va a ser colocar el micro aquí, entre las... sí, justo aquí. Entre las solapas de la camisa. Sí, y tal vez... Y tal vez... Estoy echando un vistazo a los botones. Tal vez haríamos bien en colocar el micrófono detrás de los botones. Estoy apostando por un microfonado invisible, prácticamente que pase inadvertido totalmente para el espectador. Así que lo que vamos a hacer va a ser colocar ese micro, sí, justo detrás de los botones de la camisa. Muy bien, pues si no le importa desabotonarse ese botón, estupendo. Espera un momento. ¿Le importaría ponerse... ¿Dónde habré metido los auriculares? Un segundo, por favor. Lo que ocurre con los auriculares es que permiten... tenemos un nuevo sistema inalámbrico que permite escuchar
lo que se va a oír, bueno, es básicamente una escucha inalámbrica que permite oír oír la manera en la que se va a escuchar su voz. ¿Dónde estará? Ah, los encontré. Aquí están. Así que, si no le importa, voy a colocárselos. Disculpe un momento. Voy a colocárselos. Ahí está. Creo que no hay... No, a lo mejor... disculpe. No tiene usted una cabeza muy grande, así que lo que vamos a hacer va a ser ponerlos a la configuración 4. Y ahora la otra. Ahí está. Ahora voy a colocárselos. Estupendo. Muy bien. Lo que vamos a hacer a continuación va a ser colocar el micrófono. Puede ser un poco incómodo para usted, pero no se preocupe. Voy a hacerlo lo más suavemente que pueda. Creo que se va a caer. Tal vez un poco más de cinta adhesiva. No tiene usted alergias, ¿verdad? Me alegro. Verá, la cinta adhesiva puede provocar reacciones alérgicas en algunos sujetos que se ven obligados a utilizar el micrófono. Es decir, los usuarios de los micrófonos en ocasiones pueden reaccionar de manera adversa ante ciertas cintas adhesivas. Sobre todo es el componente adhesivo lo que las vuelve peligrosas. Así que lo que tenemos que hacer es... Normalmente utilizamos cintas hipoalergénicas, solo que en este caso concreto no tengo. Estupendo. Ahora lo que tengo que hacer es abotonarle la camisa para evitar que el micrófono se vea. Aprovechando que el micrófono es blanco y la camisa es blanca, no se verá. Ya está. Ahora voy a esconderle el cable si no le importa. ¿Le importa levantarse la camisa por detrás, por favor? Estupendo. Bien. ¿Qué tal se me oye? ¿Qué tal se me oye? Probando, probando. 1, 2, probando, probando.
sistema es mono, no estéreo, así que me mueva al lado al que me mueva, usted no debería oír la diferencia. Hola, probando, probando, probando. Hola, sí, sí, probando. ¿Sí? ¿Puede oírlo? ¿Oye eso? Sí. ¿Qué tal eso? Sí. ¿Le importa que hagamos una prueba de distancia? Voy a ponerme un poco más atrás para que pueda usted oírme, para comprobar cuál es la distancia que es capaz de cubrir el micrófono, ¿de acuerdo? No puede ser mucha distancia. Tengo que tener cuidado. Bien, como he dicho, el micrófono está... quiero decir, es un solo micrófono y es un micrófono configurado para sistema mono. O sea, la escucha es mono, así que estos sonidos que yo hago a los lados del micrófono los debería estar usted oyendo en ambos lados de las escuchas. Es decir, debería usted oír en ambos cascos, izquierdo y derecho, o en su caso izquierdo y derecho, los sonidos que produzco en cada uno de los lados del micrófono. Este ruido que estoy produciendo en el lado izquierdo de su micrófono, al igual que este ruido que estoy produciendo al lado derecho, debería estar usted oyéndolo en ambos cascos, porque es un sistema mono. Estupendo. Pues, si no le importa, voy a mirar un momento el cable otra vez. Sí, de acuerdo, el cable está perfecto, el cable está magnífico y estupendo. Si no le importa, voy a quitarle los cascos. Estupendo. Pues creo que está usted en completa preparación. Así que ya está usted listo para plató. Ya el maquillaje está bien, la microfonación ha estado correcta. Así que por mí adelante, es usted libre. Buena suerte.